بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم. Azul fell-awen. Mselxir fell-awen. Bonsoir tout le monde. Atan ihi nuɣal-d yid-wen amek i nefka ttiɛad i wakken yal ssebt di lweqt am-agi, ɣef 6 n tmeddit, 7 di lɣerba, ad nili yid-wen, ad nemlil di live-agi, i wakken ad d-nerr ɣef iseqsiyen-nwen, ncallah, s lferḥ d ameqqran. Ad nettemlil yakkagi, ad d-nemmekti cwiya, amek i qqaren tura, ussan-nni n Remḍan, ussan-nni. Akka ihi, i nebɣa, i nḥemmel ad nili yid-wen, sslama fell-awen. Di tezwara, daymen, ncallah, ad nedɛu Rebbi i wakken ad d-yefk lixlaṣ, ad d-yefk afud igerrzen, i wakken ad nkemmel i live-agi, ad tuɣal d lɛada. Ad uɣalen medden ad ẓren belli yella live-agi, u balak ma yella yekteb Rebbi sebḥanu, nezmer ad nexdem un autre live anda nexdem dders. Madam, yeɛni, leǧwameɛ daymen ɣelqen, nezmer, yeɛni, ad nettxemmim, ad nwali deg wass n lǧemɛa, s lxuṣuṣ di lweqt-nni n dders i nwalef nxeddem di leǧwameɛ, nezmer nexdem dders, mais mačči d les questions, mačči d iseqsiyen. Wagi, yeɛni, d kunwi ad d-ifken tamuɣli-nwen. Di tezwara, yeɛni, daymen amek truḥ lɛada, le partage, yeɛni, awezzeɛ. Wagi, yeɛni, daymen nettkel fell-awen. Ama yessetmaten-nneɣ, atmaten-nneɣ, i wakken ad yaweḍ, ad taweḍ tiɣri ar yal tama. I wakken medden ad ẓren, zemren ad ɣ-d-seqsin, amek i qqaren, aslama Si Maǧid, aslama Ḥakim, les élèves-nneɣ, imeddukal, la famille, ɣriben, daxel tmurt, di berra, ncallah irkelli, amek i qqaren, kagi nessaram-awen ad nesɛeddi tagnit lɛali igerrzen yid-wen, ncallah, yiwet tsaɛet neɣ d nnefs yid-wen. Amek neẓra ur d-newwi ara un sujet précis, lameɛna ma yella yusa-d useqsi nwala yesɛa azal, azal meqqer, nezmer ad t-id-nawi sur le sujet. Syenna ad nebdu awal ɣef wayen icudden ar tmetti neɣ ayen icudden ar tcerɛit. Ad d-nawi awal, yeɛni, i wakken, amek i d-nenna, ad d-nefk tamuɣli-nneɣ, alors, ncallah, a ccix, d ayen igerrzen, ad k-yefk Rebbi afud igerrzen, kem-iɛuzz Rebbi, Ǧiǧi, yakk ugaden i tama. Nɛam, dagi, maɛlic, Nurdin, partajit cwiya yid-neɣ, i wakken ad d-nsali atmaten-nneɣ, yessetmatin-nneɣ, ur ẓran ara belli yella live, ma yili akka, nekk ad partageɣ dagi quelques secondes kan yid-wen, ay atmaten, widak, yeɛni, i ɣ-ittabaɛen, i ɣ-iṭṭafaren daxel tmurt, di berra tmurt. Slam a xuya Ali, ugad i nesɣer, Ali Ben Racid, Racid, azul, a ccix, mes respects à vous, kem-iɛuzz Rebbi. Ken-iɛuzz Rebbi irkelli, wid i ɣ-ittɛuzzun, wid i ɣ-iḥemmlen. Alors, ad npartaji dagi, yella yiwen lkunt-agi inu nniḍen, wagi, i wakken, alors, npartaji cwiya live-agi. I ma yella win yesɛan aseqsi, mreḥba s-yes, mreḥba s useqsi-ines. Nekni ur d-nusi ara dagi, ɛla kulli ḥal, ad d-nini ṣaḥit Tanina. Ad d-nini ṣaḥit Maǧid. Atan le partage en cours comme chaque samedi. Ah, kečč a Maǧid, daymen k-iɛuzz Rebbi. Afud ameqqran ula d keččini, ncallah. Ula d keččini, ayen i txedmeḍ yakk d ayen igerrzen, a xuya Maǧid. Nekni daymen yid-wen, ncallah. Alors, wagi, atan partager. Partager le live-agi. Agi yenna-yak alors partager en public. Voilà. Rnu tpartajit cwiya, ay atmaten, atan nekki dagi, je partage kra. Démarrer séance. Ɛezdin, ssalamu ɛlikum, wa ɛlikum ssalam, azul fell-awen, azul fell-awen, widak i ɣ-iḥemmlen, widak i ɣ-ittabaɛen, i ɣ-iṭṭafaren. Megni, a ccix, un petit mot pour Maɛṭub, ad t-yerḥem Rebbi. Naɛam, yeɛni, ussan-agi, amek i neẓra, d ass, yeɛni, d usmekti, asmekti ɣef asmi, yeɛni, yemmut chanteur kabyle-agi, qui est très connu dagi la Kabylie, wa huwa Maɛṭub Lwennas, yeɛni, ulac win t-yessinen ara, ula wagi am Yidir, pratiquement, c'est, amek qqaren dagi tura, d les chanteurs qui sont très, très connus dagi. Ulac win yeṭṭafaren ara. Wala ɣer, yeɛni, yiwen, u nekkini sseɣreɣ dinna bac ad ẓren widak-agi i d-iqqaren aṭas, yeɛni, ini-d un mot fell-as. C'est vrai, nekki sseɣreɣ dinna di tmurt-is, Bini Dwala, sseɣreɣ 20 sna. Presque un quart du siècle, hein, 25. Un quart. Sseɣreɣ la famille-ines. Neɛreḍ la famille aṭas, aṭas n Maɛṭub i sseɣreɣ. U lḥemdullah, yeɛni, sɛiɣ, yeɛni, tamuɣli yelhan, Tawrirt, yeɛni, mačči d yiwen, mačči sin, i sseɣreɣ, irkelli taddart-is. Donc, daymen ma yella akkagi lɛebd, yeɛni, ḥemmlen medden, yexdem lxir, wagi d medden ad t-id-iḍekkren, mačči d nekkini. Donc, taddart-is tessen-it xir-iw. Wagi d, walakin, amek i qqaren akkagi tura, nekkni ma yemmet yiwen, daymen ilaq ad t-id-tḍekkreḍ s wayen yexdem yelhan. U ncallah ad t-yerḥem Rebbi, ncallah bi ṛeḥmatihi, am netta am wiyaḍ. Nekkni, ṛṛeḥma-agi d Rebbi sebḥanu i yetterḥamen imdanen. Mačči d nekkni ad s-inin wagi ad ikcem ar wihin, amek xeddmen widak-agi nniḍen. Nekkni jamais nenna-d akkagi. Lameɛna daymen neqqar-d belli Rebbi sebḥanu yeqqar-d yeḥwaǧ amdan ma yemmet ad s-nesteɣfer Rebbi sebḥanu. U Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yesteɣfir imdanen merra yemmuten. Ama widak ixeddmen lxir, ama wid ixeddmen ccer. Ama wid yumnen, ama wid ur yuminen ara. Ula d lmunafiqin-nni la yessawaḍ-asen ṛṛeḥma. Wagi Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Ila xaṭer ṛaḥim. U Ṛebbi i d-yennan: فبما رحمة منا لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. Ṛebbi sebḥanu yenna-yas i Nnbi: keččini tesɛiḍ ṛṛeḥma meqqret nezzeh. Donc, ula d nekkni nettabaɛ ṛṛeḥma-agi i yesɛa Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Donc, yal amdan i nessen, i llan sɣur-nneɣ, ad s-nessaweḍ ṛṛeḥma, ncallah, ad d-nini ad t-yerḥem Ṛebbi, ncallah, bi ṛeḥmatihi lwasiɛa. Hatan awal-nni i d-nniɣ, nessaweḍ-as, ncallah, i widak akk, yeɛni, yemmuten, ncallah. Manal, alors, azul fell-ak, azul, azul fell-awen irkelli, un petit mot, voilà, Megni. Zazi. Manal, bonjour, Cheikh. Bonjour. Slama. Alors, aseqsi n Manal. Anu partajit ay atmaten. Partajit. Ǧumuɛa mubaraka, ncallah. J'espère que vous allez bien. Je suis votre ancien élève. Ad kem-iɛuzz Rebbi. Vous sollicitez au sujet de ma chatte que j'ai depuis plus d'un an. C'est ma mère qui l'a sauvée alors qu'elle était encore chaton. C'est-à-dire, tamcict tamecṭuḥt. Et depuis, elle ne nous a plus quittés. Elle est devenue un membre de la famille. Yeɛni, ad thedder ɣef umcic, tamcict i yuɣalen, yeɛni, ttrebbin-tt deg uxxam. Lorsqu'elle atteint les 8 mois, tesɛa 8 yegguren, naturellement, elle voulait faire des petits. Tebɣa ad tesɛu, yeɛni, imcac imecṭaḥ. Et ça se manifestait par des miaulements, surtout durant la nuit. On a décidé de la laisser sortir et on l'a aussitôt récupérée. Au bout de 2 mois, elle a deux chatons. Sin, yeɛni, imcac imecṭaḥ i d-tesɛa. Maintenant, on se retrouve avec une chatte et ses deux chatons dans un appartement. Hier, sa période d'accouchement, d'accouplement a réapparu. On a donc décidé de l'amener chez le vétérinaire afin qu'il la stérilise. Mais avant de la faire, on souhaiterait savoir est-ce que halal ou haram de stériliser une chatte en sachant qu'elle a déjà eu une portée. Merci de nous répondre, Cheikh. Barakallahu fik. Tamsalt-agi, ɛla kulli ḥal, ur d-hdiren ara, yeɛni, imusnawen fell-as aṭas. Yeɛni, meqqar iɣersiwen, neẓra belli ccɣel sɛan lḥuquq, sɛan izerfan. Wagi, c'est sûr. Wagi d ayen, yeɛni, i d-yusan di laḥadit n Nnbi صلى الله عليه وسلم, ur ilaq ara amdan ad tt-ineɣ, ur ilaq ara ad iseyyi, yeɛni, ad yili d ssebba wakken ad temmet, ilaq ad s-yefk ad tečč, ilaq ad s-yefk kada. Tura ad tesɛu, neɣ ur d-tesɛu ara, tagi d tamsalt, yeɛni, ccɣel si lḥaǧa naturelle. Nekkni neẓra belli ḥaǧa yili naturelle, Rebbi iḥemmel ad yeqqim akken. Ṭabiɛi, yeɛni, ur ilaq ara ad s-nbeddel ṭṭabiɛa-ines. Tagi kagi. D'ailleurs, même imusnawen mi d-hedren ɣef tmeṭṭut yettilin s tarda, nnan-d ilaq ad tsew ddwa i wakken ur ttarran ara, ur ttasen ara tarda. Nnan-d ay axir ad teqqim amek i tt-id-ixleq Rebbi sebḥanu. Lmeɛna-ines, s tarda. Lameɛna ur d-nnan ara ḥaram, ur d-nnan ara la yaǧuz. Tagi d tamsalt, yeɛni, déjà ar linsan, ar lɛebd. Tamsalt ar tmeṭṭut kadalika yettarwen tebɣa ur tettarew ara. Llan umi neqqar حبوب منع الحمل. Yeɛni la pilule-agi ad tsew tmeṭṭut i wakken ur terfed ara. Yeɛni akk imusnawen nnan-d maɛlic i wakken ad d-tawi ṣṣeḥḥa-ines, i wakken ad d-tawi lweqt, ma yella tesɛa, yeɛni dderya mecṭuḥen, ad tesɛu lweqt i wakken ad d-awin iman-nsen, ad tizmir. Ǧewzen i wakken ad tsew. Donc, ma yella déjà imdanen, yeǧuz. Mais de préférence, ad teǧǧeḍ l'amr amek i t-id-ixleq Rebbi sebḥanu. C'est la même chose, ad d-nini lḥayawan moindre cwiya. Xaṭer wagi d lḥayawan. Donc, ma yella, yeɛni, bac ur terfed ara, mačči bac ad terr stérile complètement, bac ur terfed ara, wagi maɛlic. Maɛlic, la moindre des choses. Ama ad terreḍ stérile complètement, dagi ccɣel nebda ad nekcem, amek i d-nenna, ad nbeddel ayen i d-ixleq Rebbi sebḥanu. Nekkni ixleq-it-id akken, ilaq ad yeqqim akken. Ur ilaq ara ad nbeddel ssira-ines. D acu nezmer ad nini, wa in kan ilaq-as lbeḥt, ad beḥteɣ fell-as akter asteqsi-agi. Alors, anid, السلام عليكم، حنفي. وعليكم السلام. Majid Achour. سلام, arrête de vivre de jour en jour, allez de l'avant. Merci. Ur fhimeɣ ara, Majid, acu tenniḍ. Alors, Manal, bonjour à Cheikh, j'espère que vous allez bien, je suis votre enseignant, je sollicite au sujet de... Voilà, atan nǧaweb-d fell-as. Salam. Tagi wagi d-iqqaren salam, kada. Wagi ɣef ma neɣ s wawal tagi kulli. Salam, tura, wagi Rebbi sebḥanu, Rebbi sebḥanu yenna-d awal yelhan, yesɛa lḥasana fell-as. Ma tenniḍ salam, axir, bonjour, bonsoir, وقولوا للناس حسنا. Tura ma yella tebɛa exact ayen i d-yenna Nnbi صلى الله عليه وسلم, tagi d ssunna s-qqaren. Tenniḍ-d السلام عليكم, neɣ tenniḍ-d kada, tagi tewwiḍ-d lḥasana, xaṭer tḥemmleḍ lanbiya. Tewwiḍ-d lḥasana. Lameɛna ad d-tiniḍ axir, acu ad d-inin ur sɛi ara gis lḥasana. Fiɣer, xaṭer-nni Rebbi yenna-d ini-d awal yelhan i medden, tesɛiḍ lḥasana. Ini-d awal yelhan, awal aẓidan, isekcamen lxir, isekcamen lferḥ, isekcamen, yeɛni, ayen yelhan deg wulawen n yimdanen, tesɛiḍ lḥasana. Donc, irkelli les formes, avec toutes les langues, irk tutlayt, ad d-tiniḍ awal yelhan, yeɛni, ad tessawḍeḍ lxir i umdan-nni, ama ṣṣbeḥ, ama tameddit, tesɛiḍ lḥasana. Voilà, ad nettraǧu. Slama Ḥasan, la famille. Ad nettraǧu Nordin. Alors, aseqsi-ines, j'ai discuté avec un ami, il m'a dit les assurances automobiles haram. Je lui ai dit comment ça, il m'a répondu par on assure les véhicules pour dédommager ce qui va se passer à l'avenir. Donc, c'est علم الغيب. Donc, c'est haram. Non, tagi d tamsalt, yeɛni les assurances-agi llan zik. Ad tassuriḍ lḥaǧa, i wakken ma yella acu yellan, ad k-d-irumbursi. Wa lmeɛna-ines, ad tḍemneḍ, d aḍemman. Taḍmen, ad tḍemneḍ yiwen. Aḍmen-agi déjà ḍḍaman yella, comme principe yella. Mbeɛd yella cwiya lxilaf ar imusnawen ɣef idrimen-nni i nettak, est-ce que ilaq ad d-uɣalen neɣ ala? En cas ulac acu yellan. Llan kra i d-iqqaren belli normalement idrimen-nni ma ulac acu yuɣalen, ad tuɣal au moins une partie. ad tuɣal i bab-is, i wakken ur nettawi ara idrimen, netta ulac acu yeḍran. Atan acu yellan, lxilaf yella deg wannect-agi. Ama Nasiri, ya Nasiri, ulac walu fell-as, axxam, ṭunubil, kullec. Merci Manal. Alors, Gigi, السلام عليكم ورحمة الله الشيخ، أنا حامل في الأشهر الأولى، ربي ييسر لك إن شاء الله الحمل، فلا أستطيع أن أصلي كما كنت نصلي، أي السجود والركوع، فأنا أصلي جالسة، هل يجوز هذا؟ نعم، تصلين كما تستطيعين. الصلاة لعذر معروف وهو الحمل، يجوز. يجوز المرأة أن تصلي كما استطاعت. إذا كان لم تستطع الركوع فلا تركع. إذا كان لا تستطيع السجود فلا تسجد. إذا كانت تستطيع الوقوف تقف. الوقوف، ad tbeddeḍ, ad teɣreḍ ṣṣura, lfatiḥa, ad ternuḍ tasuret, mbeɛd ur tezmireḍ ara rrukuɛ, ad teqqimeḍ ɣef ukursi, tamam, ad txedmeḍ rrukuɛ s leɛqel kan akka. Ssujud ad ternuḍ cwiya kan akkagi. Atan amek ad txedmeḍ. Ibeddi ma tzemreḍ ad tbeddeḍ. Ma yella tzemreḍ ad tbeddeḍ, ad tebduḍ taẓallit-inem s ibeddi. Ma tekfuḍ rrekɛa tamezwarut, ad d-tekkreḍ di rrekɛa tis snat, ad tbeddeḍ daɣen. Ad d-teɣreḍ awal n Rebbi s ibeddi. Au maximum possible. Azul Farid Kareb, azul fell-ak, azul, taḥiyya, slama. Alors, Yaɛqub Midani, سلام عليك يا شيخنا، ربي يحفظك ويوفقك. وعليكم السلام، ربي يحفظكم جميعا. Lasek. Je suis enceinte, je fais la prière sur la chaise, mais sans tapis. معليش. Oui, on peut faire la prière sur une chaise pour un motif. يعني لعذر شرعي. يجوز. Wagi d-nenna akkagi tura, on vient de l'expliquer. Ḥasan, slama, xuya Ḥasan. Amek tiliḍ a Zizi, ça va? Tiliḍ di Fransa, labas? Alors, aseqsi nniḍen ur d-nedda ara fell-as. Alors, wagi naqder nɛedda-yas. Malto, yenna-d: أستاذ، أريد أعرف كيف أتصرف مع شخص أقرضت له ملايين ثم يتهرب من إرجاعها، للعلم هناك ورقة البريد تؤكد ذلك. Wagi الأمانة. الأمانة، لابد أن يرجع لك أموالك، فهذا أمر شرعي واجب وفرض. Ula qerḍ yerwel fell-ak. Keččini txedmeḍ-as lxir, tselfeḍ-as, teḥsiḍ lḥasana, tesɛiḍ laǧer ar Sidi Ṛebbi sebḥanu. Keččini فرجت عليه كربة من كرب الدنيا، فهو عليه أن يؤدي الأمانة إلى أهلها. أما أن يتهرب، هذا ليس من شيم الرجال وليس من الأخلاق. Txedmeḍ-as lxir, mbeɛd ad yerwel, au moins ad k-d-iǧaweb, ad k-yini semmeḥ-iyi, rǧu-yi, ad waliɣ amek. Ula qad yerwel. Ama yeɛni amek ad t-id-terreḍ idrimen-agi, d keččini i iwalin. La tɛedda ṭṭuruq, tzemreḍ ad twaliḍ lɛibad ad t-kontaktin, zemren ad walin lɛibad i yessen, d la famille, بالتي هي أحسن. Ruḥ-as s ttawil, bilmeɛruf, ncallah ad k-ten-id-yerr, ncallah. Atan acu nezmer ad d-nini. Xir ma iruḥ yiwen à la justice. La justice tettɛeṭṭil dinna, dinna teqqimem, ad ruḥen akk idrimen-nwen di les avocats, ad ten-awin akk. Ṣaḥit a si lɛalem ameqqran. Ɛemrani Maǧid, tanemmirt-ik a Mass, tanemmirt-nwen ula d kenwi. مساء الخير أستاذ. مساء النور. نحن متنا قبل أن نموت. نحن متنا قبل أن نموت. نحتاج لمن يجبر قلوبنا، فالقلب لم يعد يتسع لعدد السهام التي ترمى إليه. حدثنا عن هذا الموضوع، ولكن نعم، الموضوع هذا موضوع شائك ويحتاج إلى التفصيل. ما هي الأمور التي تقصدين؟ هل هي الغيبة أم النميمة أم البغض والحسد والأمراض، أمراض القلوب المعروفة التي تصيب القلوب فتموت؟ نعم, ulawen n ṣṣeḥ, ula xaṭer ma yella, yeɛni, yeččur d liman, yeččur d lxir, yeččur, yeɛni, amek i qqaren kagi tura, leḥmala, l'amour, yeɛni, n Sidi Ṛebbi, n lanbiya, n imdanen, n twaculin, ma yella annect-agi irkelli, ad as-d-ifk Ṛebbi nnur, tafat, ad yuɣal ad iɛic. Amzun ma d-iṣubb Ṛebbi aman ɣef lqaɛa, ad tili temmut, mbeɛd Ṛebbi ad tt-id-iḥyu. Akka i d-iqqar Ṛebbi sebḥanu, akka i d-yenna. Qada ma ɣef wul, iqqar-d belli Lqur'an Lkarim, matalan, d netta d-iḥyu-d ul. Wagi parmi lesbab, iwakken ad d-neḥyu ul. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. A Ṛebbi, s wawal-ik, ḥyu-d ulawen-nneɣ. Voilà, wagi, par exemple, d lmewḍuɛ, wagi ilaq-as, neṣṣaḥ ad nettuɣal cwiya cwiya akkagi, ad nhedder fell-as ass-agi, ncallah. Tesɛiḍ laǧer, mbeɛd ma tebɣiḍ rnu-d azul. Tura dagi ad neqqim Ḥanafi. Ad neqqim medden ulin ar uggur, nekkni ad neqqim dagi, ini-as-d akka, ur s-d-qqar ara akka. Ḥanafi. A Ḥanafi, nenna-d, ini-d sslam, ini-d axir, ini-d azul, ini-d ayen tebɣiḍ. A, mačči d wagi d ṣṣeḥ. Atan d ul, wagi d-nehder tura, d ulawen i d ṣṣeḥ. Ma yella ulawen, yeɛni, yella lbeɣḍ daxel, yella leḥsed, yella nnḥas, lɣiba, nnamima, medden ttakren, skiddiben. Acu ssalam neɣ acu yernu? Ur yernu, yessenqas annect-a. Donc, c'est pas ça i d ṣṣeḥ. Azul fell-awen, azul, بارك الله فيك وفيكم بركة. Azul a ccix, azul fell-ak. Imal, calika i d-rnan ass-a i Tizi Wezzu. Yaxi nnan-t-id par semaine. Nnan waḥed une quarantaine par semaine. Ur ttaken ara, yeɛni, chaque jour, ttaken par semaine les statistiques. السلام عليكم، وعليكم السلام. شحال عدة المرأة بعد موت زوجها وماذا تفعل بعد انتهاء هذه العدة؟ شكرا. نعم، عدة المتوفى عنها زوجها 4 أشهر و10 أيام. Ṛebbi yeqqar deg wawal-is: واللاتي يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر و10. Ad teqqim deg uxxam, ur tettezwaǧ ara, ur tetteffeɣ ara, ala lḍarura, 4 agguren akked 10 yyam. Ur tettruḥ ara tmeɣriwin, ur tettarra ara, am neqqar nekkni, yeɛni zzina, الزينة, yeɛni lǧamal, maquillage, lecɣal-agi irkelli, iwakken ad truḥ ɣer tmeɣriwin, netta yemmut urgaz-is. La, ilaq ad yili cwiya leḥzen deg wul-is, leḥzen deg uxxam-is, arma ɛeddan igguren n leḥzen. Mbeɛd tezmer ad tezweǧ, tezmer ma xeḍben-tt-id medden, tezmer ad truḥ ɣer tmeɣra, ayen i yellan ula qqar, mbeɛd iǧuz iwakken ad texdem. Voilà. Taqbaylit, azul a ccix, بارك الله فيك, azul fell-am a taqbaylit, wa lbaraka deg-m, ncallah, wa n-ibarek Rebbi, ncallah. Musa, يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. Naɛam, wagi d-inna Sidna Ibrahim, anda Rebbi sebḥanu icekkeṛ-it-id, yesɛa ul yezdig, ul-is, yeɛni, ur yesɛi ara deg yisem ur neqqar ccirk s Rebbi sebḥanu, ur s-ixdim ara i Rebbi acrik, yumen s Rebbi sebḥanu, d netta i d-ixelqan igenwan d lqaɛa, d netta i d-ixelqen iṭij d aggur, itran, d netta i d-ixelqen amdan, d Rebbi i d-ixelqen amdan, ur yesɛi ara acrik deg wul-is. Yerna wannect-agi, yella yesɛa, iḥemmel medden, iḥemmel iwakken medden ad amnen, iwakken ad kecmen ar lǧennet. Yella iḥemmel lxir i yimdanen. Yella yeṣber i yimdanen. Akka i llan akk lanbiya. Lanbiya merra, ayen i ten-id-iḥka Rebbi sebḥanu, ayen i ɣ-d-yewwi tiqsiḍin-nsen, iwakken ad ilin c'est des exemples i medden merra. Xaṭer nutni i iwala Rebbi sebḥanu, llan zeddigen ulawen-nsen, llan xeddmen ayen yelhan, llan, yeɛni, deɛɛun medden ar ubrid, yeɛni, i d-nejren nutni, anda ala ayen yelhan ay ilin di lqaɛa n Rebbi sebḥanu, anda ilaq ad ṣelḥen lqaɛa, ur ssefsaden ara. ولا تفسدوا الأرض بعد إصلاحها. Ṛebbi akka i sen-yenna i lanbiya, kunwi ay ilin d ticumɛatin, d tafat di lqaɛa i yimdanen. Ɣef wannect-agi Ṛebbi icekkeṛ-iten-id, u yehder-d fell-asen, u yenna-d akkagi ɣef yiles n Sidna Ibrahim, إلا من أتى الله بقلب. Ṛebbi subḥanu s wul, s wul yeɛni zeddigen, s wul yeɛni ulac deg-s ayen yeɛni ṣṣifat-nni n dir. Ulac nnḥas, ulac lɣiba, ulac nnamima, ulac askiddeb, ulac l'hypocrisie, ulac nnifaq, ulac yeɛni, ala ayen yeɛni yeṣfan. Ul-is yeṣfa. F annect-agi yusa-d deg yiwen lḥadit, إن الله لا ينظر إلى صوركم. Ṛebbi ur yettwali ara ar ṣṣura-inek. Ṣṣura Ṛebbi i tt-id-ifkan asmi telliḍ deg uɛebbuḍ n yemma-k. إن الله لا ينظر إلى صوركم ولا إلى أجسادكم. Ur yettwali ara lǧetta-inek, tafekka-inek. Meqqreḍ, mecṭuḥeḍ, tesɛiḍ yeɛni la taille ur tesɛiḍ ara, tcebḥeḍ aṭas neɣ ala, tesɛiḍ les yeux verts neɣ bleus neɣ marron neɣ kada. إن الله لا ينظر, ur yettwali ara. إن الله لا ينظر إلى صوركم ولا إلى أجسادكم ولكن ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم. Ṛebbi subḥanu ad iwali ar ulawen-nwen. Xaṭer ma txedmeḍ une action telha, Ṛebbi ad iwali ar ɣur-s. U ad iwali nniya. Ad iwali lxedma, axeddim-inek, u ad iwali ar nniya-inek. Nniya d ayen yellan gar-ak akked Ṛebbi subḥanu, ɣef ayɣer? Axaṭer amdan yesɛa daymen nniya, yesɛa l'intention. L'intention-agi d Ṛebbi i tt-yeẓran ma telha neɣ ur telha ara. Ma d lxedma d ayen i d-yettbanen. Voilà. Aseqsi nniḍen, مساء الخير يا شيخ، من فضلك ما حكم زوجتي لا تصلي ما دام أني دائما أقول لها أن تصلي وشكرا. نعم، الدعوة بالتي هي أحسن. Xaṭer lɛibada-agi ad tt-ixdem amdan mačči parce que tenniḍ-as keččini, lameɛna حبا في الله. Ilaq ad yaweḍ leḥmala n Ṛebbi subḥanu, yebɣa ad iḍuɛ Ṛebbi subḥanu, yebɣa ad iqerreb ɣer Ṛebbi subḥanu, f annect-agi ay yeẓẓal amdan. Yeẓra belli d Ṛebbi i yesɛan azrif-agi. Yeɛni من حق الله أن يعبد. D azrif n Ṛebbi subḥanu ad t-ɛebdeɣ. Yefka-yi-d ar ddunit, yefka-yi-d ayen ssarameɣ, yefka-d lwaldin, yefka-d lqaɛa, yefka-d ad tɛiceḍ, yefka-d lḥayat. D Ṛebbi i d-yefkan. Tura ma mačči d Ṛebbi, anwa? Ma mačči d ḥetta yiwen, dagi atan medden ad kefren s kullec, ulac liman, ulac lɛibada. Mačči lɛibada kan ulac, ula d liman ulac. Mais ma yella liman-agi yella, donc liman-agi yettawi-d lɛibada. Liman. Liman-agi, ma tamneḍ s Ṛebbi subḥanahu, acu ad d-yawi? Ad d-yawi lɛibada. Yeɛni taẓallit, Remḍan, awal-is, ad teɣra, ad tebɛ ayen i d-yenna. الإيمان يؤدي إلى العبادة. Akken i leḥḥun, akken i leḥḥun. Daymen lanbiya beddun s liman. Ad inin i medden, amnem s Ṛebbi, amnem s laxert, amnem s lǧennet, amnem s times, amnet. Mbeɛd qqaren-asen, ilaq ad tɛebdem tura win i ken-id-ixelqen. Iwakken medden ur ttruḥun ara ad ɛebden iẓra am zik, neɣ ad ɛebden imdanen, neɣ ad rren yiwen netta i d Ṛebbi ad t-ɛebden, rekɛen, seǧǧden, netta mačči d netta. Donc ruḥ s ttawil kan, s leɛqel, ad yefhem yiwen belli lɛibada-agi ilaq. Mustapha, السلام عليكم. وعليكم السلام. Que dit notre islam à propos de deux personnes qui ne se parlent pas? Wagi, ddin yefra-tt-id, yenna-k sin, ma yella mḥamalen, d imeddukal, kada, ma yella cceḥna gar-asen, ilaq ad uɣalen. U Ṛebbi subḥanahu, ma yella uɣalen, ad sen-yeɣfer ddnub-nsen. Daymen iḥemmel Ṛebbi ad uɣalen sin i yellan d imeddukal. Yiwwas nnuɣen, yewwi-tt-id cciṭan. Yewwi-tt-id cciṭan, ilaq amdan ad itnazel, ad isellem fell-as, ad tuɣal lɛalaqa gar-asen. Ma qqimen akkenni, ur yelha ara. Nnbi صلى الله عليه وسلم yenna-d, ineslem ma yaweḍ akked ineslem nniḍen ad mmecčawen akkagi, ainsi de suite, yezmer lḥal. Lameɛna ma mlilen, wa ad isellem, afa ad ikkes Ṛebbi cceḥna-nni, lbaɣḍ, nnḥes-nni i yellan gar-asen. Ilaq. Ilaq, wagi axaṭer d ddunit. Tagi d ddunit, ass-agi telliḍ, azekka ula ḥedd-ik. Ɣef annect-agi amdan, yeɛni daymen ad iwali ar zdat, u yawm lqiyama Ṛebbi yunadi. Yunadi, ad d-yini: أين المتحابون في جلالي؟ أين المتحابون في وجهي؟ أو لوجهي؟ Anda llan widak-nni yemḥamalen ɣef udem-iw? Yenna-yasen: اليوم أجعلهم، يعني، تحت. تحت عرشه. Ass-agi ad ten-iqerreb Ṛebbi ar ɣur-s. Widak-nni, yeɛni, ur llan ara, c'est pas un intérêt i ten-icudden, bal winna d lɛebd lɛali, winna nniḍen kif kif, mlalen akkenni, ttemɛawanen akkenni akk ddunit-nsen, armi mmuten akken, s lmaḥabba-nni i ten-ijemɛen ɣef udem n Ṛebbi sebḥanu, mačči ɣef lumuṛ n ddunit. Wigad-agi sɛan amekkan-nsen yawm lqiyama ar Sidi Ṛebbi sebḥanu. Tagi mu qqaren المحبة لله. U yenna-t-id Nnbi صلى الله عليه وسلم deg yiwen lḥadit nniḍen, yenna-d: سبعة, sebɛa leṣnaf n medden, سبعة يظلهم الله تحت ظل عرش الرحمن يوم لا ظل إلا ظله. Yenna-ak yawm lqiyama llan sebɛa leṣnaf n medden, ad ten-yerr Ṛebbi ddaw tili n lɛerc-ines. Asma ulac tili, ala tili-nni n lɛerc n Sidi Ṛebbi sebḥanu. Gar sebɛa leṣnaf-agi, yenna-k yella yiwen ṣṣenf: رجلان تحابا لله اجتمعا عليه وتفرقا عليه. Sin n yimdanen, d irgazen neɣ d tilawin, nmejmaɛen, uɣalen d imdukal ɣef udem n Ṛebbi. Ma d ɣef udem n Ṛebbi, ilaq ad nefhem acu lmeɛna-ines. Lmeɛna-ines wagi d lɛebd lɛali, win kif kif, ttemɛawanen, xeddmen lxir, win yettṣaḥit, win kif kif, ma yeḥwaǧ-it ad t-yaf, c'est ça. Ɣef udem n Ṛebbi, ur yettraǧu ara ad s-d-ifk idrimen, neɣ ad s-d-ifk taɣawsa, neɣ ad t-icekcem akka ccmanṣab, la, la, la. Yeɛni mḥamalen ɣef udem n Ṛebbi sebḥanu. Yenna-k اجتمعا عليه وتفرقا, ay mmuten akkenni s nniya-nni yelhan. Yenna-k ugad-agi ad ten-yerr Ṛebbi ddaw tili n lɛerc-ines, asma ulac tili, ala tili n Sidi Ṛebbi sebḥanu. Ncallah, au moins yiwen ad yili, ad yesɛu yiwen umeddakel akka. Wagi akka, yiwen. Au moins ad tesɛuḍ yiwen umeddakel akka. Ad s-tiniḍ akka kan neqqim, ncallah, u akka nemmet, ncallah. Ncallah ad ǧǧal Ṛebbi s ṣṣenf-agi. Aseqsi nniḍen: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. أستاذي الكريم، بالنسبة للمال الزائد في الحساب البنكي، أي ما يسمى ب les intérêts, que dois-je faire? Les intérêts n les banques, nenna-d aṭas iberdan, ad ten-yessexdem yiwen pour l'intérêt général. L'intérêt, yeɛni l'intérêt, lmeṣlaḥa lɛamma. Lmeṣlaḥa lɛamma. Ad n-id-ikkes, ama d amelyun, ama d sin, ama d tlata, ma yella di tmurt i yella, atan ad xeddmen iberdan. Efk-iten ad xedmen iberdan s yis-sen. Ma yella xeddmen tala, uɣen-d lmatéryal irkelli, efk-iten ad xedmen tala. Ma yella xedmen amkan anda ad ttnejmaɛen, tajmaɛit, efk-iten i wakken ad bnun, ad ten-sxedmen i taddart. Ma yella di la ville, kif kif, ma yella d les bâtiments i xedmen, ma yella d la peinture, ma yella d les trottoirs, ma yella c'est un matériel i d-uɣen, ma yella d la peinture-nni, ma yella, wagi kulli l'intérêt général, wagi ad d-yuɣal ar imdanen merra. D wagi i ilaqen, yelha mliḥ mliḥ ad yessexdem yiwen les intérêts lecɣal-agi. Llan kra i iǧewzen, ma yella yiwen vraiment ixuṣ mliḥ, d ameɣbun, d agujil, ulac acu yečč, ulac win ixedmen fell-as, neɣ d taǧǧalt, ulac win ibedden fell-as, tebɣiḍ ad s-d-taɣeḍ lḥaǧa, gal ur tesɛi ara afrijider deg unebdu, ur tesɛi ara yeɛni kra n ttawilat, ad sent-id-taɣeḍ. Tagi d ḍarura. Ḍarura-agi, yeɛni, tubiḥ lmeḥḍur, tubiḥ lḥaram. Ula ma yella idrimen ur d-usan ara s lḥalal, lameɛna lḥala am tagi, iǧuz i wakken ad nessexdem idrimen-agi i d-yusan mačči s leḥlal, rnan bla ma neẓra ɣef amek, ɣef ayɣer, ad tesxedmeḍ deg wannect-agi. Ama keččini ad teṭṭfeḍ kan ayen i tesɛiḍ d idrimen-ik, d widak-nni i d leḥlal-inek. Partajit ay atmaten i wakken ad rnun ad d-kecmen kra nniḍen, ama si daxel tmurt, ama di berra tmurt. Widak, yeɛni, wala ɣer ma yella nsuṭa aseqsi nniḍen, non, wagi nǧaweb-d fell-as. Tagi f tẓallit nǧaweb-d fell-as. Wagi kif kif, Musa, وفيكم بركة. Rnut partajit cwiya, ay atmaten, partajit. Npartaji, mazal lḥal, aql-aneɣ d nnefs n ssaɛa. Iseqsiyen icudden surtout aṭas Aṭas yani i yesteqsayen ɣef lmuɛamalat-agi, c'est important. Amek lɛibada c'est important, u ṣṣuḥaba llan ur ttferriṭen ara di lmuɛamala. Lmuɛamala, ay atmaten, d ayen icudden ar idrimen. Ma d-nini lmuɛamala mačči laxlaq. Di lfiqh, ɣur-neɣ d ayen, yani, icudden gar imdanen. D idrimen, d ttjara, d ccarika, d wagi mu neqqar lmuɛamala. Lmuɛamala-agi muhim jiddan, xaṭer d ayen ay yečč amdan. Yezmer ad yili d lḥalal, yezmer ad yili d lḥaram. U amdan ilaq ad yečč kan ayen yellan d leḥlal. Iwakken ad d-kker, amek i qqaren, le corps-ines s leḥlal. Ifassen-is, yani, ama d aksum-is, ama ayen yellan akk i d-yekker akkagi, yemɣi-d s leḥlal. Xaṭer tura kečč ad terfdeḍ ifassen-ik. Ifassen-agi-inek s leḥram. Teččiḍ leḥram, teswiḍ leḥram, tukreḍ medden, teskaddbeḍ, kečč ad terfdeḍ ifassen-ik. Imagine, kečč ad terfdeḍ ifassen-ik akka tura. Ad nini, ya Reb, a Rebbi, efk-iyi-d dagi. Kečč i teẓriḍ belli tewwiḍ idrimen n gma-k s leḥram, teččiḍ-ten, tuɣeḍ-ten-id, tkecmeḍ deg uɛebbuḍ-ik, ifassen-agi-inek, rebban-ten-id leḥram. Mbeɛd terfdeḍ ifassen-ik akka. Ad s-tiniḍ, a Rebbi, efk-iyi-d akka d akka. Rebbi ur d-istajab ara. Keččini xas ṣubb ifassen-ik. Wagi atan d lḥadit n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Ini-ak Nnbi deg yiwen n lḥadit, ini-ak amdan atan irfed ifassen-is. Yuliḥ. Ya Reb, ya Reb, ya Reb, ya Reb, Rebbi ur d-istajab ara. Wagi lḥadit, ah. Ay atmaten, a tisetmatin. Lḥadit. Ini-ak, مطعمه من حرام، وملبسه من حرام، ومشربه من حرام، فأنى يستجاب له؟ Ini-ak wagi yečča leḥram, yeswa leḥram, llebsa-ines leḥram. Ini-ak amek i s-yestajab wagi? Ur s-d-yestajab ara Rebbi subḥanahu. Xas ur refd ara. En plus wagi yukarrir, yuliḥ. Yani, il répète. Ya Reb, ya Reb, ya Reb, ya Reb. Yesɛa lmuṣiba, yesɛa kada. Rebbi ur yestajab ara i umdan i yellan, yani, di leḥram. Ɣef wannect-agi, yiwen, c'est très important, aseqsi i d-testeqsaḍ, ayen yellan d ayla-k, err-it i bab-is. Yasmin, السلام عليكم يا شيخ. وعليكم السلام. تظهر في هذه الأيام شباب أمازيغي وللأسف يحاربون الإسلام والمسلمين. نسأل الله العفو والعافية. بماذا تنصحهم؟ Tamezwarut, nekkni tura ilaq llan kra akka, toujours il y a des, amek i qqaren, des radicaux, c'est les deux côtés. Nekk ur keččmeɣ ara di wigad-agi irkelli, yenna-d winna, yerra-yas winna, tihenna. Wagi niveau mecṭuḥ bezzaf. D aṣubbu n niveau, ur nezmir ara ad nekcem ar niveau-agi, tfehmeḍ? Kunni d Imaziɣen si zik, d Leqbayel, nhedder s teqbaylit. Tura aṭas i iḍelben ɣef tutlayt-agi, ainsi de suite. Tagi d tutlayt, lɛebd ur tesɛa amkan-is, Ṛebbi sebḥanu d netta i tt-id-ifkan, d netta i ɣ-d-ixelqen akka, d netta i ɣ-d-ifkan deg umkan-agi, d netta i ɣ-d-ifkan lwaldin i iheddren s teqbaylit, kada, wagi d lmektub. Ur yezmir ara yiwen ad t-yerr en cause. Yeɛni win ay ikecmen deg wannect-agi, yekcem di ccirk Ṛebbi sebḥanu. Fiɣer mačči nekkini i yextaren ad hedreɣ s teqbaylit ass-agi. Mačči nekk i yextaren ad d-laleɣ d lwaldin-inu ay d-hedren s teqbaylit. Donc, amek yiwen ad d-yas, ini-as i Ṛebbi sebḥanu, ad iruḥ ad icareɛ Ṛebbi. Tagi d tamezwarut. Donc, d ddin-agi, d netta i d ssebba, d netta kada kada. Nekkini, non, ur ttwaliɣ ara akkagi, xaṭer ula d lwaldin-inu llan d Leqbayel, ṭṭfen di lislam, ṭṭfen deg wawal Ṛebbi, ḥemmlen nnesxa, ḥemmlen Lqur'an, ḥemmlen Nnbi Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Nekk ad qqimeɣ ɣef ddin n lejdud-inu. Voilà, nekkini akkagi i ttwaliɣ. U akkagi ad dɛuɣ. Akkagi a xedmeɣ, akkagi a iliɣ, akkagi i walaɣ. Wa i d-yennan affaire tura, nuɣal la logique. Parce que la yiwen a s-yini, ah, ça veut dire mi i d-yenna baba-s, jeddi-s, akken i kan, ukan, même ukan yeffeɣ ubrid. Ah, la. Tura, tesɛiḍ la logique daɣen. Kečč i teɣriḍ, yefka-yak Ṛebbi leɛqel, yenna-yak ur tabaɛ ara kan. Yenna-yak tbeɛ ayen yellan yelha. Ṣaḥ, nekkini qqareɣ awal Ṛebbi, chaque année, ttwaliɣ acḥal iberdan i ten-ttextam, si surat Lfatiḥa, mi surat Nnas. Voilà. Même kan d la Bible, s-ihwan isemmi-yas d Linǧil kada, donc nekkini d aqbayli, d amaziɣi, neɣ d acelḥi, d acawi, d atergi, d amarikani, kada, qqareɣ taktabt. Ur fkiɣ ala ayen yelhan daxel. S la logique, ad nettwali s la logique, leɛqel-inu, ala lḥaǧa yelhan. Ad tɛeddi laya tamezwarut, ad d-teqqar ugadet Rebbi, xedmet lxir. Elle est bien tagi. Très bien. Lɛalaqa yelhan akked lwaldin-inek. وبالوالدين إحسانا. Très bien. Tawa nekk telha tagi, telha di ddunit. Ad iqqar win, yeɛni, yesɛan cwiya iqelleq akka, kull cwiya, ad idɛu Rebbi, Rebbi ad yelha tagi, telha. Ad d-tafeḍ irkulli awal Rebbi si tmezwarut ar taneggarut, yelha. Donc, il faut pas mélanger gar tafat i d f lanbiya merra. Mačči kan ɣef Muḥemmed صلى الله عليه وسلم. Tutlayt, c'est un moyen. C'est un moyen. C'est ṭariqa. Il va akka, il va akka, il va akka. Donc, il faut pas mélanger entre wagi. Ma yella yiwen tura ad yessexdem i wakken ad yekkes lḥeqq, nekk ad s-d-wariɣ belli c'est faux acu txedmeḍ. Ula qqareɣ, yeɛni ad tesxedmeḍ ddin i wakken ad tekkseḍ, matalan, tutlayt. Ad tesxedmeḍ ddin i wakken ad tessufɣeḍ si lmella. La, la. Widak kif kif asen-ini, ula ad tesxedmeḍ tani tutlayt tamaziɣt i wakken ad tessufɣeḍ si lmella. Ay tessufɣeḍ si liman n Rebbi ufiɣ yelha, liṭmi'nan. Atan à peu près نصائح pour les deux côtés. Aya Rebbi deg ubrid-is, inchallah. Alors, Hakima, là où je suis, صلاة العشاء à 23h43. Dagi iban di Fransa. Est-ce que pour ceux qui travaillent peuvent la faire 23h ou 22h30? Oui, ils peuvent la faire à 23h. Oui, parce qu'ils se lèvent le matin tôt pour travailler à 5h. Oui, on peut. Xaṭer ṣalat lɛica tkeččem-d juste après, ad nini 40 minutes au maximum. Mačči maximum, à peu près 40 minutes après lmeɣreb. Une fois bdan ad tbanen itran deg igenni, ikcem-d lɛica. On n'est pas obligé, yeɛni, ad nerǧu 1h30 neɣ 2h. Maɛlic. Surtout deg yellan di lɣerba. السلام عليكم, est-ce que je peux prendre quelqu'un ivre dans ma voiture? Bien sûr, on peut le prendre. Normal. On peut prendre quelqu'un. Ad txedmeḍ lxir. Lxir-agi, tzemreḍ ad txedmeḍ i widak yellan d lɛuṣat. Maɛlic. Au contraire, ad s-d-twaliḍ belli Rebbi sebḥanu, ula d netta d lɛebd, ass-agi yeɣleḍ, ass-agi yecceḍ, azekka ad yuɣal belli xir-ik. Ass-agi yexdem lmeɛṣiya, azekka Rebbi ad itub ar ɣur-s, u Rebbi yatub. إن الله يتوب إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يتوب الله عليهم. إن الله هو التواب الرحيم. Rebbi, yeɛni, nekkni nettḥasab ara amdan. Naɛam. Tufiḍ, yeɛni, yeswa akka cwiya, kada, tebɣiḍ ad tsaliḍ, ad tawiḍ s axxam, normal. Et mbeɛd, azekka, contraire, c'est une bonne action. Azekka kini, ṣaḥḥit, بارك الله فيك, a sini, inchallah, ula d keččini, inchallah, ad k-id-yehdu Rebbi, ad iqbel ddeɛwa-nni as-tefkiḍ, axaṭer tezwareḍ lxedma lɛali. Kima, السلام عليكم أستاذ، سيدة هندة من إسبانيا. Telliḍ akked-neɣ di Remḍan, Kima. ربي يحفظك. لاباس، رانا الحمد لله وفي نعمة الله. ربي يحفظكم، الجالية الجزائرية في إسبانيا. Irkulli iɣriben-nneɣ, inchallah, ربي يحفظهم، inchallah. ربي يحفظكم جميعا وأهليكم، إن شاء الله. Atan Crif en retard comme d'habitude, Crif. Aslama, Crif, وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Amek a Crif, amek tettili lḥala dinna? Labas, iɣriben-nneɣ i Fransa. Inchallah, ur ɣerrben ara, amek i qqaren Leqbayel. Wagi, donc, nǧaweb-d fell-as. Mazal yiwen nniḍen ur d-nǧaweb ara, yiwen neɣ sin ɛeddan. Alors, Moussa, نصاب زكاة المال لهذا العام. نصاب الزكاة, nenna-t-id déjà, il est à 58 millions 250. Ad t-id-ɛawdeɣ. 58 مليون و 250 ألف. Ad d-nini à partir de 58 millions. Ad tebdu leɛcur. Ad iɛeccer amdan. عندما تصدق بالمال، wagi aseqsi nniḍen, بالمال الربا، هل يجب أن نوضح طبيعته؟ Nenna-d belli أفضل صدقة ad tili بمال الزكاة. أما مال الربا، nenna-d يذهب للمصالح العامة إلا لضرورة. ليس شرطا. لا، إذا كان من باب الضرورة ليس شرطا. إن شاء الله. Malika Alger, Yasin, بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا أستاذ، وفيكم بركة، وربي يحفظكم جميعا. Alors, سؤال nniḍen, Bilka, مت حكم الأم التي لا تكلم إحدى بناتها، حكم الأم التي لا تكلم إحدى بناتها بسبب صعوبة التفاهم بينهما، علما أن طبيعة الأم صعب. نعم، الأم من واجبها أن تكلم جميع أبنائها وبناتها، فهي مسؤولية. C'est une responsabilité. La mère doit parler avec toutes ses filles. Même ممكن الطبيعة تختلف. C'est vrai, taqcict-agi tezmer tili tewɛer, tili teshel, tagi tettaɣ awal aṭas, tagi ur tettaɣ ara, tagi cwiya, akka. Tagi c'est une responsabilité, d ṣṣber, ad teṣber tayemmat ɣef yessi-s, d yessi-s irkelli, ur ilaq ad texdem la différence. Nnbi صلى الله عليه وسلم yenna-yas i uṣaḥabi-nni: اتقوا الله واعدلوا بين أولادكم, ur xeddmem ara meḥyaf gar arraw-nwen, d arraw-nwen irkelli, kunwi i d-isɛan, d kunwi i yebɣan ad tzewǧem, tzewǧem, tesɛam-d dderya, eh ben, il faut assumer. Il faut assumer, d lamana. U Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yeqqar-d: كلكم مسؤول، وكل راع مسؤول عن رعيته. U yenna-d: والمرأة راعية في بيتها ومسؤولة عن رعيتها. Ṛebbi ad tt-iseqsi tayemmat yawm lqiyama ɣef lamana n uxxam-is. Ɣef lamana n uxxam-is. Alors, aseqsi nniḍen, Yasin, wagi, بارك الله فيك وفيكم بركة. Acrif, alors, je suis avec Amar. Il te passe salam. Ah, Amar, acḥal aya ur t-nwala ara. Acrif, nettwali-t les lives, kada. Ini-as i Amar, a sidi, ncedha-k, a sidi. Nusa-d ar Fransa, ur k-nwala ara. Aql-aneɣ dagi, ur d-tusiḍ ara ad k-nwali. Ncallah Ṛebbi yeḥfeḍ, ncallah. U ncallah Ṛebbi iǧazi-t tani fi lamana. Ini-as ncallah في ميزان الحسنات, ncallah. Ih, ma la d Ɛmer ad d-ixellṣen retard-nni a Crif, atan nniɣ-ak-d à l'avance. Walakin ad nemsefham ukud s acḥal ad d-ixdem la facture. Alors, Rose Milan, سلام. كيما، ما الفرق بين الصحابة والرسل؟ الصحابة هم لا يوحى إليهم. Ṣṣaḥaba d widak, yeɛni, ttabaɛen lanbiya. Sɛan ṣṣuḥba, yeɛni, d imeddukal n nnbi, d imeddukal. Ur sɛan ara, ur d-yettenzal ara fell-asen awal n Ṛebbi sebḥanu. Yettenzal ara lwaḥi. Ǧebril yettas-d ar lanbiya, ar ṛṛusul. Ama ṣṣaḥaba, ṣṣaḥaba d widak-nni yumnen s lanbiya. Nekkni neqsed ṣṣuḥaba n nnbi صلى الله عليه وسلم. Umnen s-yes. Ass-nni atan yunzel-d fell-i awal Ṛebbi, atan acu d-yenna, atan tabaɛen, umnen. Hatan ṣṣuḥaba d wagi lmeɛna-ines. D widak yumnen i iwalan nnbi-nni. Llan yid-s, d imeddukal-ines. Wa ama Sidna Ɛisa عليه السلام, asmi i sen-yenna: وإذ قال عيسى ابن مريم للحواريين من أنصاري إلى الله؟ قال الحواريون نحن أنصار الله آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون. Yenna-yas Sidna Ɛisa, anwi, yeɛni, ay amnen s yis-i, anwa? Anwi yellan ukud-i? قال الحواريون. قال الحواريون نحن, nekkni numen s yis-k. Wigagi, ṣṣuḥaba, les apôtres, les ṣṣuḥaba n Sidna Ɛisa. Nnan-as nekkni numen s yis-k. Nnan-as, yeɛni, ched Ṛebbi, ched keččini belli nekkni d inselmen. U lmeɛna-ines inselmen dagi, ay numen s Sidi Ṛebbi sebḥanu. D nnbi, mačči d mmi-s n Ṛebbi. Non. Nnan-as nekkni, axaṭer nnan-as: واشهد بأننا مسلمون. U lislam-agi yesɛa un seul sens. Si Sidna Adem ar tura. Yiwwas yiwen yexdem live dagi, ur nettarra ara fi live, nettarra ara, c'est pas notre objectif. Yenna-yas: d acu-t akkagi islam-agi, Adem d muslim, Ibrahim muslim, Ɛisa muslim, parce que yeɣra ara, kan win yeɣran tacerɛit, ad yefhem belli lislam هو الاستسلام لله رب العالمين. Islam, acu lmeɛna-ines? Ad taɣeḍ awal Ṛebbi sebḥanu, ad tamneḍ s-yes. Donc, yakk lanbiya, avec le sens-agi, le vrai sens, lḥaqiqi, lluɣawi, yakk lanbiya d inselmen. Ama ma yella nuɣal tura amek ad tɛebdeḍ, yezmer ad tɛebdeḍ s snat rrekɛat, s 10, ayen i d-yenzel Ṛebbi d winna. Ad tebɛem bad awal-is. Mais une religion, bac ad d-tiniḍ belli que toutes, yeɛni, les religions llant, sɛant yiwen n ubrid, naɛam, yiwen ubrid. Isemma-yas Ṛebbi Lislam. Akka s-isemma irkelli. D'ailleurs, mi d-ihḍer ɣef Sidna Ibrahim Lxalil, yenna-yak: هو الذي سماكم المسلمين من قبل وفي هذا. ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين. Yenna-yak Ṛebbi Sidna Ibrahim, Iwdayen ak qqaren c'est un juif. Les chrétiens qqaren non, c'est un chrétien. Ttnaɣen gar-asen bulan anwa-t. Mbeɛd wigad yeɛni nniḍen, lmucrikin, qqaren non, wagi yella d lmucrik, ur yelli la d awday, la d amasiḥi. Ṛebbi yenna-yas non. كان إبراهيم حنيفا مسلما. Yenna-yas Ibrahim yella yumen s Ṛebbi weḥd-s. Ṛebbi weḥd-s. Donc, tban tamsalt. Ṛebbi yiwen i tt-id-ixelqen kulci. Ṛebbi yewḥa-yas-d i Sidna Ibrahim: ɛbed-iyi, xdem-iyi axxam, ixdem axxam. Isem-as Lkaɛba Lmucerrafa, yenna-yas tura ẓall-iyi, steɣfer-iyi, ḍleb-iyi-d ssmaḥ. Mbeɛd Sidna Ibrahim yexdem akka. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا، إلى آخره. ربنا واجعلنا مسلمين لك، voilà، مسلمين لك، وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. Nnan-as: a Ṛebbi, aqa nuɣal-d ar ɣur-k, nerfed ifassen-nneɣ, d keččini d kulci, keččini d Lɣafur, keččini d Ṛṛaḥim, d keččini bab igenwan, d keččini i aɣ-d-ixelqen, d keččini i aɣ-yawin, d keččini i aɣ-d-yerran une autre fois, d keččini d kulci. D wagi d Lislam. Voilà. Win ad d-yawin annect-agi, ça veut dire wagi atan muslim, icehhed. Ama nnbi, nernu-t-id ɣef ayɣer? Axaṭer d netta i d-yennan belli yurkul lanbiya kif kif-iten. Amnem s yurkul lanbiya. D netta i ɣ-d-yennan akka. Voilà, ɣef i t-id-nernu, voilà, axaṭer d netta qui a rectifié widak i d-yennan Ṛebbi yesɛa mmi-s, widak i d-yennan Ibrahim-agi d ayahudi, widak i d-yennan Ɛisa-agi mmi-s n leḥram, amek i d-nnan Iwdayen, ibn zzina. Anwa i d-yusan yekkes akk annect-agi? Si Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam i d-yusan yenna-d non. Yenna-d belli yurkul lanbiya kif kif-iten. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. Wala ayagi, ad tأكد belli Ṛebbi ad d-iqqar, nnbi yumen s Ṛebbi, yumen s lmalaika, yumen, yurkul lanbiya umnen. Donc, ɣef wayagi, i ccahada-nneɣ, mi d-nernu nnbi, bac ad d-nini nnbi-agi, netta i ɣ-d-yewwin, yeɛni, ayen i yellan zik, iɛawed, il a été falsifié cwiya, rnan-as, neqsen-as, nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam iṣeggem-it-id. Iṣeggem-it-id s Ṛebbi sebḥanu, s l'idn n Ṛebbi sebḥanu. C'est pour ça on peut pas laisser nnbi. Impossible. Impossible. Iṣeggem la religion, yerra-tt amkan-is. Imma yeksa wagi, mbeɛd ad uɣaleɣ ad d-qqareɣ, ay ad uɣaleɣ d ajuif nekkini. Ad uɣaleɣ ad d-qqareɣ, ẓer, ad d-qqareɣ Sidna Ɛisa mmi-s n leḥram. Ad ikcem wagi s allaɣ, ad ikcem, ad d-nini Meryem d zzaniya. Ah, non. Ṛebbi yenna-yak: يا مريم اقنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين. Ini-as a Meryem, kemmini teṣfiḍ, kemmini tezdigeḍ, kemmini d taxewnit, kemmini kada, rnu qerreb ar Ṛebbi. Ad awiɣ awal-agi nekkini. Wagi anwa i t-id-yewwin? D nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam i t-id-yewwin. Donc voilà. Ɣef annect-agi, ad nawi ayen i yellan iṣeḥḥa. Ad nuɣal lferq. Wagi yewwi-aneɣ-d ɣef lferq. Siham. Salam, حبيت نسقسيك على اليامات. النية مزوجة. صدقة مقبولة ولا لا لا؟ Ur fhimeɣ ara aseqsi-agi. Dderǧa, wellah ma fehmeɣ. السلام عليكم الشيخ سمير سامي. Ad k-iǧazi Rebbi s lxir f ccɣel-agi. Ad k-iɛuzz Rebbi ula d keččini, Samir. Asmekti n zik. Daymen yid-neɣ asmekti n zik. Azul fell-ak, a gma-tneɣ. A Ccix, بارك الله فيك, merci pour tout ce que tu fais. Ad k-iɛuzz Rebbi. Ula d keččini ad k-iǧazi Rebbi s lxir, ncallah. Samir. Samir Sami. J'aime bien. يبارك فيك. Ad k-iɛuzz Rebbi ula d keččini, ad k-ibarek Rebbi, ncallah. Astaɣfir Allah. Ad nwali ma yella nettu aseqsi d-nali. Rnut partajit ay atmaten. Yella yiwen useqsi tani yusa-d akkagi dagi, ihḍer-d ɣef tmussni. Ɣef tmussni, yenna-yas belli di ddin, ddin iqqar-d kan ilaq ad tissineḍ tamussni icudden ar Rebbi sebḥanu, af ayɣer? Yewwi-d axaṭer laya, اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم. Tagi tesɛa lmunasaba, ay atmaten. Mačči ur thedder ara ɣef tamussni ay yesɛu amdan. Non. Donc il faut pas mélanger les choses. Tagi asmi d-tṣubb, tṣubb-d ɣef nnbi, axaṭer nnbi qqaren-d ur yeɣri ara, ur yekcim ara uɣerbaz, ur yessin ad yekteb. As-qqar ɣer s yisem Rebbi, yeɛni ad tesɛuḍ lqewwa, ad tissineḍ, ya Muḥemmed. Ur ttugad ara. Lameɛna tamussni ma d-as ad tettwaliḍ di layat irkul i d-yewwi Rebbi sebḥanu, ur tcudd ara kan ar tcerɛit. Abadan, amek Rebbi d-iqqar matalan, أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت، إلى السماء كيف رفعت، وإلى الجبال كيف، ihedder ɣef igenwan, ihedder ɣef idurar, ad d-iqqar walim amek ttwaxelqen. Tagi d tamussni mačči d tcerɛit. Tamussni-agi umi neqqar la géologie, umi neqqar l'astronomie, umi neqqar tamussni en général. Ma kayni خلق الله الإنسان من علق. Ay ihedder ɣef lxelq, amek i t-id-ixleq Rebbi sebḥanu, sɛum tamussni. خلقه من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا. Ay ihedder Rebbi, walim ar tmussni, amek i d-ixleq Rebbi amdan s nnuṭfa, avec une petite cellule, avec kada, avec l'ovule, kada, la fécondation, ay ihedder ɣef tmussni, tagi d tamussni tnefsit, tanefsit n tfekka. Aṭas n layat ɣef annect-agi. Donc tamussni deg wawal n Rebbi sebḥanu, elle englobe tout. Ad tekcem deg tacerɛit, oui, ma yehder Rebbi ɣef liman, ma yehder ɣef lɛibada, ma ɣ-d-yini belli kan ad tesɛuḍ tamussni ɣef Rebbi, ur skiddib ara, ur d-qqar ara ayen ur yellan ara ɣef Rebbi. Wagi d-iqqar, tagi, tani, ak-iqqar ur ttabaɛ ara kan, yeɛni, ccubuhat, ccukuk, ḍunun. إن الظن لا يغني من الحق شيئا. Yeqqar, tagi tamsalt philosophique qui est reliée à la religion, ar ddiyana. Lameɛna layat irkul i Rebbi sebḥanu mi d-ihedder ɣef lɛilm, يرفع الله الذين آمنوا منكم, atan ihedder ɣef liman. Tura ihedder ɣef ḥaǧa nniḍen. والذين أوتوا العلم درجات. Ay ihedder ɣef widak yesɛan tamussni. Ur d-yenni ara Rebbi acu-tt tmussni. Donc, d tamussni n yigenwan, d tamussni n umejjay, tamussni n lqaɛa, tamussni, en plus, aṭas n laḥadit, c'est des centaines n laḥadit i d-yettأkkiden belli tamussni tnefsit tesɛa azal aṭas ar Rebbi sebḥanu. Amdan ma ad d-isellek amdan, yeɛni ihelken, yufa-yas-d ddwa, yufa-yas-d kada, tagi d tamussni. Rebbi sebḥanu ad d-iqqar tesɛa lajer annect-ilat. Atan illa lḥadit i d-iqqaren: إذا مات الإنسان انقطع عمله إلا من ثلاث. Ma yemmet amdan, ulac lḥasana yawḍen ar uẓekka-ines. Ala tlata n lumuṛ. Gar tlata n lumuṛ-agi, yenna-ak: علم ينتفع به. Tamussni i yesɛan lmenfaɛa. Yenna-d Rebbi ccṛeɛ dagi. Llan kra bɣan bessif ad d-sfehmen ayen yellan ara di ddin. Iwakken ad sen-nini, ah, ddin-agi ur ttawi, ur d-iqqar ara ilaq ad tiliḍ d ṭṭbib, ad tiliḍ d ajenyur, ad tiliḍ kada. Akka i bɣan, bɣan, mais ça c'est faux. Atah lḥadit, il est clair. Ad k-iqqar ma yemmet amdan, ma yeǧǧa-d tamussni tenfeɛ imdanen, tenfeɛ, ur d-yenni même pas acu, balak même lḥayawan, ok. ينتفع به. Yenna-ak yesɛa ṣṣadaqa lǧariya. Acu tamussni ur k-ittenfaɛen, i neḥwaǧ akk aṭas? D ṭṭib, d amejjay, d ddwa. Axaṭer acu iɣlayen ukk ar Rebbi sebḥanu di lqaɛa? D lɛebd. Donc, tamussni icudden ar lɛebd, plaṣan-tt irkelli imusnawen ddaw tmussni n Rebbi sebḥanu. Ddaw. Ama d-tiniḍ liman u lɛibada, tagi d tamezwarut. Xaṭer nekkini, faut ad sɛuɣ un objectif. Atan sɛiɣ ṣṣeḥḥa, sɛiɣ kda, mais acu, aqim akka kan, ur ɛebbdeɣ, ur ttamneɣ, la, la. Ilaq ad amneɣ s Rebbi i d-ifkan ṛṛuḥ-agi, i d-ifkan tafekka, i d-ifkan lqaɛa. C'est ça. Ça veut dire, c'est ça l'objectif inu nekk. Tura nekkini bac kan ad izmireɣ, ilaq ad tili ṣṣeḥḥa-inu, tazmert-inu. Tazmert-inu-yagi, ilaq donc ma yella lehlak ad t-ndawi, ma yella ad d-nektcaf ddwa, et ainsi de suite. Donc, tamusni, ay atmaten, tamusni, elle n'a pas de limite. Donc, mačči ad d-isiwen as-ixdem akini. Non, tamusni ar ɣur-wen, d tin akkenni, قل هو الله أحد kan. Abadan. Tin d tamusni ay nefɛen liṭmi'nan, sakina, rraḥa, wa yenfɛen azekka d tama n Rebbi sebḥan. Mais di ddunit, tamusni, elle n'a pas de limite. Rebbi aṭas n layat, ak-iqqar ḥewwes, wali. Ma terreḍ laya, قل سيروا في الأرض فانظروا ماذا خلق الله. Wali ma ayen i d-ixleq Rebbi sebḥanahu. أفلا يتفكرون أفلا يعقلون. تلك آيات لقوم يعقلون. Mi d-ihḍer akk Rebbi ɣef igenwan, ɣef lqaɛa, ɣef ubeḥri, ɣef waḍu, ɣef ccǧur, ɣef kada, ɣef iɣersiwen, ɣef aman i d-iṣubb si lqaɛa, ak-iqqar d layat, d lmuɛǧizat, d lqawanin d-ixleq Rebbi sebḥanu i yessers di lqaɛa. Donc, tagi d tamusni irkelli n lɛulum i yellan. Personne ne peut remettre ça en cause. Voilà. Tagi d yiwen i s-yennan, yenna-yas belli tagi اقرأ باسم ربك الذي خلق. Non, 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 c'est faux. Ttawiɣ ad gezmeɣ yiwet n l'aya sur 6000 versets coraniques. Il y a 1000 versets. Donc, lǧawab, il y a 1000 versets i d-iheddren ɣef tmusni. Awi-ten-id les 1000. Mbeɛd ad nwali acu lmaɛani-nsen. Voilà. Wagi ɣef yiwen useqsi d-yusan si berra. Azul. Ɛebdelḥakim, ssalam wa reḥmatullah, si Ḥakim. Amira, wa ɛlikum ssalam, Malek. Ça y est, ad nuɣal ar useqsi Iman. Salam alaikum, a Cheikh. Est-ce qu'on peut faire la prière de l'Isha à minuit ? Oui, on peut faire salat l'Isha à minuit, oui. Il n'y a aucun problème. Sachant que pendant l'heure de la prière, je travaille. Donc, je ne pouvais pas la faire. Maɛlic, vous pouvez la faire à minuit. Il n'y a aucun problème. Salim, أنا لا أعطي زوجي حقه في العلاقة بسبب عدم إمكاني من الاغتسال في كل وقت، هل هذا حرام على؟ هي في الحقيقة الحقوق-agi nehder-d fell-asen, c'est des droits, يعني vice versa, يعني متبادلة. Ama f urgaz, ama f tmeṭṭut, c'est un objectif n zzwaǧ, يعني d iswi, i wakken ad tili ssakina u liṭminan, argaz gar tmeṭṭut, munqa lmuɛacara gar-asen. Wagi ilaq ad yili gar-asen, ad yili ḥasb amsefham. I wakken ur yettili ara amek iqqar-agi tura, ḥaǧa deg wul n yiwen, neɣ ala, ad yemsefham akked-s, ncallah ad d-tafeḍ lḥel. Lḥel. Ama yiwen ad yemneɛ wayeḍ, wagi yeɛni d azrif-is, c'est un objectif n zzwaǧ, ad yerked lmexx-is, ad yerked iman-is, ad yili deg uxxam-is, wagi c'est un objectif. Faut pas nemneɛ l'un ou l'autre. Wagi d aseqsi, nǧaweb-d tura aseqsi, xaṭer merra amek i d-neqqar, ma d-asen iseqsiyen akkagi en dehors, ur sɛan lmeɛna. Zma d ccubuhat, d kada, ugad-nni ilaq ad nǧaweb fell-asen. Ma yella, amek i qqaren akkagi tura? Alors, voilà. Ama ugad i d-ittawin akkagi fi baɛḍ ḥyan, cukuk, ccubuhat, ukulli, af kra n laḥadit, af kra kada. Tigi dagi ur tettouchit ara vraiment le domaine n ddin-nneɣ, neɣ llub-ines, neɣ lmewḍuɛ, neɣ tamuɣli n Sidi Rebbi sebḥanu. Axaṭer Lqur'an-agi c'est un livre, yeɛni, amek i qqaren akkagi, d tazmamt, yeɛni, i yellan kulci s daxel. Tout daxel, yeɛni, d abrid. Imusnawen semman-as isem, ufan-d, nnan-d belli هو كتاب هداية. D tazmamt n lhidaya. Bac medden ad d-hdun iman-nsen ar ubrid n Sidi Rebbi. Lqur'an-agi. D tafat s wacu ad twaliḍ kullec. Yal tamsalt. Awal n Rebbi sebḥanu. Fagi wigi i t-yeqqaren, yeɛni, daymen qqaren toujours kudes, yeɛni rennun toujours liman u lxuf n Sidi Rebbi sebḥanu. Siham, salam ɛlikum, wa ɛlikum salam. Ḥab nseqsi. Txekki tṣeddeq ɛla meyyit. أنا متزوجة، هل الصدقة مقبول؟ نعم، يجوز الصدقة على الميت. Nenna-d عدة مرات أن الإنسان يجوز أن يتصدق على من مات. خاصة إن كان هو الأب أو الأم أو الأخ أو الأخت أو الابن أو البنت. يجوز أن نتصدق على الميت بنية أن الأجر يأخذه هذا الميت. Wagi ad yekcem surtout di, amek i qqaren akka tura, di ṣṣadaqa, di ṣṣadaqa. Ad tṣeddqeḍ fell-as ɣef ṛṛuḥ-is, amek i neqqar nekkni. Ncallah Ṛebbi yetqebbel, ncallah. Ad iqbel Ṛebbi. Nnbi صلى الله عليه وسلم yenna-d dɛum-as, yenna-as tɣefrem-as win yemmten, bedda ɣef uẓekka-ines, dɛu-yas, ɣer cwiya Lqur'an dinna, awi-d nniya i wakken Ṛebbi ad s-ixfef lɛadab ma yella, ad s-yernu lḥasana, ad t-isekcem Ṛebbi ar lǧennet. Yeɛni, Nnbi صلى الله عليه وسلم aṭas n lumuṛ d-iqqar, xdem ɣef win yemmuten. Xdem i Ṛebbi sebḥanu, axlis. U Ṛebbi sebḥanu قادر على كل شيء. Ad s-ixfef fell-as, ad s-yefk lḥasana, ad s-yefk lajer, ncallah. Saɛid, allô, Saɛid, u Saɛid n Ɛmer. Azul fell-ak, à mon avis, toutes les religions, alors, toutes les religions sont les mêmes. Tous les chemins mènent à Rome. Comme écrivait Victor Hugo, ceux qui vivent, ce sont ceux qui luttent. Naɛam, tura, Saɛid, illa acu zemreɣ ad k-wafqeɣ. Illa acu zemreɣ ur k-wafqeɣ ara. Ma d toutes les religions, c'est vrai. Xaṭer irkelli qqarent-d ilaq ad namen. Il y a la foi dedans. C'est pour ça Ṛebbi sebḥanu yeqqar-d أهل الكتاب. Isemma-yasen irkelli, i les juifs, les chrétiens, irkelli, yefka-yasen azal. Yenna-d, ugagi isem-isen أهل الكتاب. Ama d-tiniḍ, at tezmamin. أصحاب الكتاب. أهل الكتاب, c'est ça. Les gens du livre. Xaṭer iṣubb-d Ṛebbi, effectivement, tiktabin fell-asen. Tiktabin i d-yenna Ṛebbi, i neẓra, il y a la Bible. Ce qu'on appelle nekkni Tawrat, wayen kan nutni ɣur-sen c'est deux parties, maɛlic. La Bible, ad d-yini Tawrat, d-iṣubb ɣef Sidna Musa. L'Inǧil, l'Évangile, i d-iṣubb ɣef Sidna Ɛisa. Zabur, les psaumes, i d-iṣubb ɣef Sidna Dawud. Ṣṣuḥuf, i d-iṣubb ɣef Sidna Ibrahim, Xalil. Lqur'an, i d-iṣubb Ṛebbi ɣef Muḥemmed, صلى الله عليه جميعا. Tigad-agi n ṣṣeḥ, toutes les religions-agi ttawint. Lameɛna yella anda ad naf kra lumuṛ, yiwen ad d-yini akka, yiwen akka. Il faut, ilaq ad nefru tamsalt. Ilaq. Amek, ad s-nini Ṛebbi, yiwen yenna-d akka wakka, ur neẓri ara. Ilaq ad d-ifk Ṛebbi cwiya leɛqel, ad nwali. Leɛqel-agi d netta i yettawin ad nefreq kra n temsal anda ad nemxalaf fell-asent. Ay d-tiniḍ, efk-id amedya, un exemple, ad k-d-fkeɣ un exemple. Est-ce que Ṛebbi yesɛa mmi-s? On est clair et net. Est-ce que, ini-yi-d. Ad truḥeḍ ɣer tous les chrétiens, ad k-inin oui, yesɛa mmi-s. Ad truḥeḍ ɣer l'évangile lui-même, ad tafeḍ belli c'est un sens figuré. Le sens-agi yella même di zzman n Sidna Musa. Qqaren-asen arraw n Ṛebbi, les Israéliens, irkelli d arraw n Ṛebbi. C'est pas un sens vrai. Donc, nekkini tura, ad d-yas yiwen d'une religion, ad d-yini, ouais, sinon c'est un sens figuré. Ama d-tiniḍ mmi-s n tmurt. Voilà, ɣur-neɣ akk Leqbayel qqaren mmi-s n tmurt. Ça veut pas dire Rebbi mmi-s n tmurt-agi yeffeɣ-d si lqaɛa neɣ kada. Non, mmi-s n tmurt, lmeɛna-s yezdeɣ di tmurt. C'est ça le sens. Donc, bɣiɣ ad d-iniɣ nekkini, tama teqqar kif kif. C'est vrai, je suis tout à fait d'accord. Les religions-agi, qqaren-as monothéistes, ça veut dire, ttamnen s Rebbi, ttamnen s laxert, ttamnen s lǧennet. Ɣef wannect-agi Rebbi yenna-d ilaq ad ilint les relations akked-wen. Ilaq ad ilint des bonnes relations dinna. Même ma yiwen ur yeqtaneɛ ara, maɛlic. Azekka, ncawer keččini d akken ur ttergim, ur ttergimeɣ. Hada ma kan. Mais ad d-iniɣ acu d-tenniḍ. Atan wagi d-nniɣ kan, mačči d turgmin. Mačči d turgmin. Ad d-iniɣ kečč ur ttamneɣ ara s Muḥemmed, ur ttamneɣ ara s kada. Maɛlic, on va discuter pour arriver à un résultat. Donc, les religions, même ma yella anda yettiwɛir amek anda yella ayen iṣeḥḥan. السلام عليكم يا شيخ، أنا عندي 23 مليون في البنك، هل وجب علي الزكاة؟ لا، 23 مليون لا تجب عليك الزكاة نصيرة. الزكاة قلنا تبدأ من 58 مليون. النصاب، le seuil n zzakat dagi, di Lezzayer ɣur-neɣ, 58 مليون و250 ألف سنتيم. Win yesɛan nniṣab-agi, yesɛan azal, yeɛni lqidar n 58 d asawen n imelyunen, ad yessufeɣ leɛcur. Ma d wayeḍ, yezmer ad yessufeɣ ma yebɣa ṣṣadaqa. الصدقة تدفع البلاء. ad tessufɣeḍ lebla fell-ak. Marie Tamaziɣt, azul a ccix, bɣiɣ dduɛa pour un travail, sachant que une année je suis au chômage. Merci beaucoup. Ncallah Rebbi yefteḥ laki al-abwab. Ad yefteḥ Rebbi tiwwura n lxir-ines. Ncallah ur yettɛeṭṭil ara fell-am i wakken ad tawḍeḍ ar lebɣi-m, Marie. I wakken ncallah ad tafeḍ axeddim yezdigen s wacu ad tferḥeḍ ncallah. U kemmini dɛu, qqaren-d win ay yedɛun iman-is, yeẓra belli Rebbi ad s-d-istajeb, ad s-d-istajeb. Ad d-inafi ara amini axaṭer teẓriḍ iman-im, ma tiliḍ di liman, ma tiliḍ di yiwet lḥala yelhan, ma tiliḍ belli yeɛni tẓallaḍ ulac wi kem-id-iwalan ala Rebbi sebḥanu, ma terfdeḍ ifassen-im deg yiḍ, xir dduɛa-nni xir yakk n yimdanen ma dɛan-am. Lameɛna nekkni akka, yezmer amdan ad idɛu i gma-s neɣ i weltma-s, Rebbi ad s-d-istajeb. Dduɛa lmuslim li ɣaybi axihi mustajab. Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-d, ilha ad tedɛuḍ i gma-k neɣ i weltma-k, netta bla ma yeẓra. Ma tiliḍ weḥd-k akkagi di tẓallit, dɛu-yas, axaṭer ula d lmalaykat tt'amminen, qqaren-d amin, amin, amin. U qqaren-d wa laka bil mithl, ula d keččini ad k-dɛun s lxir-nni i tedɛiḍ i yimdanen. Fac-agi amdan dima ad idɛu s lxir i yimdanen, i wakken ula d netta, lmalayka dɛun ayen yedɛa n lxir, ad s-inin ula d wagi efk-as-d a Rebbi lxir-agi. U dduɛa lmalayka ɣelben dduɛa n linsan. Lmalaykat ṣfat, ur xeddment ara ccer, ala lxir, d tafat, d nnur. U Rebbi subḥanahu yedker-iten-id di Lqur'an Lkarim, yenna-d: لا يعصون الله ما يؤمرون ويفعلون ما يؤمرون. المهم أنهم لا يعصون الله ويفعلون ما يؤمرون. Yeɛni Rebbi subḥanahu, ttaɣen awal i Rebbi subḥanahu, yeɛni ur xeddmen ara lmaɛaṣi, fa ayen yellan akk yelhan, yettas-d s lmalaykat. Ncallah, ya, nekkni gar-aneɣ daymen, nɛam, ilaq ad nedɛu akka, wa yedɛu i wa. Ma tedɛuḍ, daymen ula Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yedɛu s jamaɛatan. Allahumma, au pluriel, toujours au pluriel. Allahumma atina. Ula Lqur'an yesteɛlem-aneɣ akka. Surat Lfatiḥa ur d-neqqar ara ihdini ṣṣiraṭ lmustaqim. Neqqar ihdina. Ihdina. Et pourtant, aql-i weḥd-i ttẓallaɣ. Ad d-iniɣ ihdini ṣṣiraṭ lmustaqim. La, ihdina ṣṣiraṭ lmustaqim. Ihdina yak. Truḥeḍ anda yella Lqur'an Lkarim ihedder ɣef ddeɛwat lxir am Lbaqara, neɣ am Ali Ɛimran. Di lbidaya-ines, llan ladɛiya daxel-is, ربنا آتنا في الدنيا، آتنا. Fkan-aɣ-d yurk amek nella. آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. واغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا، layat, yeɛni, steɛlimet i wakken ma nedɛu, ad nedɛu daymen s la forme du pluriel, الصيغة الجماعية, yeɛni s lǧemla. S lǧemla. A Rebbi fkan-aɣ-d, a Rebbi awi-aneɣ, a Rebbi kkes-aneɣ ccer, a Rebbi rfed fell-aneɣ lebla, a Rebbi wagi, yeɛni d awal n Rebbi subḥanahu i ɣ-yesteɛlmen ad nedɛu s ṭṭariqa-agi, s la façon-agi. Fa ncallah ad d-ifteḥ Rebbi tawwurt widak ur xeddmen ara s lǧemla, yurk anda ma llan ncallah. U Rebbi ncallah ad yerfed uguren ar widak i ten-isɛan, ncallah ad ten-issebɛed Rebbi, ama d daxel tmurt, ama widak ttɛicin yid-neɣ di berra tmurt, widak i nessen, widak ur nessin ara, widak i ɣ-iṭṭafaren, widak yeɛni i ɣ-iqerben mliḥ, iqriben, neɣ wigad i ɣ-ibeɛden, ncallah. Voilà, donc, ɣef la question-agi i d-yenna gma-tneɣ, nǧaweb-d cwiya, c'est vrai, teḥwaǧ yeɛni munaqaca, tura nekkini Saɛid n Ɛemru Saɛid. Hḍeṛ-d cwiya akkagi, xaṭer il faut pas, bɣiɣ ad d-iniɣ ilaq ad tili d lmuḥaḍara i wakken ad nefk lḥeqq i useqsi-agi i ɣ-d-iseqsa. Azul fell-ak d'abord. Mi d-yenna belli irkelli les religions-agi ttawit ar Rum neɣ ar, walakin akka, bɣiɣ ad d-iniɣ belli y a des petites différences akkagi, anda amdan ilaq ad iẓer acu yetbeɛ. Nasira, une question, Je lis le Coran en arabe et en français. Oui, bilingue. D'ailleurs, j'ai pas achevé, لم أختمه، ما حكم هذا؟ إن شاء الله, je vais essayer de le terminer. Donc la question, c'est قراءة القرآن الكريم باللغة العربية واللغة الفرنسية. Yelha win yeqqaren s taɛrabt awal n Ṛebbi. U à côté, la traduction en français, yelha ad yissin le sens, ad yissin lmeɛna n l'aya. Xaṭer ma teɣreḍ-tt avec une autre langue que tu comprends aussi, ma tfehmeḍ ara s taɛrabt, ad tfehmeḍ s trumit. Telha. Win yessnen taɛrabt yezmer aussi ad iɣer la traduction, tefsir. Nekkni neqqar-as winna, c'est pas la traduction, mais tefsir. Tefsir n wawal n Ṛebbi sebḥanu. Ma ur t-ixettem ara yiwen, maɛlic. Ad iruḥ s ttawil. Ur d-yenni ara Ṛebbi ilaq ad txetmeḍ deg uggur, neɣ dans 2 mois, 3 mois. Non. Tzemreḍ ad txetmeḍ awal n Ṛebbi dans 2, 3, 4 mois, melmi i tebɣiḍ. Keččini, lmuhim ad teqqareḍ awal n Ṛebbi, ad tḥewwiseḍ ad tfehmeḍ awal n Ṛebbi, tesɛiḍ lḥasana. Xas akken i s trumit i teɣriḍ. Fiɣer axaṭer d tamussni-nni i d-nenna zgelina. U Ṛebbi sebḥanu yeqqar-d: أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها. Yeqqar-d, ilaq ad fehmen awal-iw. Ak-yeqqar Ṛebbi, ṣubbeɣ-d i wakken ad tfehmem. Ad tfehmem Lqur'an Lkarim. Ṣafi, ma yella txedmeḍ un effort, txedmeḍ un effort s trumit i wakken ad tfehmeḍ awal n Ṛebbi, tesɛiḍ lḥasana. Fiɣer axaṭer txeddmeḍ, tṭebbiqeḍ ayagi. Anda Ṛebbi sebḥanu ad yeqqar, ilaq ad tfehmeḍ awal n Ṛebbi sebḥanu. Ur t-id-iṣubb ara Ṛebbi sebḥanu faqaṭ i wakken ad t-neǧǧ di lmuṣḥaf, u ad d-nini yesɛa lbaraka, ad t-nettaǧǧa fi kulli makan. Lqur'an yesɛa lbaraka. Wagi d awal, wagi iban. Xaṭer d awal n Ṛebbi sebḥanu. Nnesxa tesɛa lbaraka. Lqur'an ay yilin deg uxxam yesɛa lbaraka. Lameɛna ilaq ad nɣer lbaraka-yagi, ilaq ad nefhem awal n Ṛebbi sebḥanu, ilaq ad nẓer acu lmeɛna n layat, ama s trumit, ama s l'anglais, ama s tmaziɣt, ama s taɛrabt, amek i d-nenna tefsir Lqur'an. Ama yiwen ur t-ixettem ara, ulac walu fell-as. Ulac walu. Normal. Melmi t-ixettem, yesɛa lajer ameqqran. U ma txetmeḍ akk Ṛebbi sebḥanu, ad tedɛuḍ. Kagi ixeddem yiwen n uṣaḥabi, Anas ben Malik, ma yella ur tettuɣ ara, mi yekfa akk awal n Ṛebbi, yettejmaɛ-d akk dderya-ines, tarwa-s, ad sen-yini tura ad nedɛu. Ad nedɛu, ad nefk yiwet n ddeɛwa n lxir tameqqrant, mi nextem awal n Ṛebbi sebḥanu. Ad s-yini s yisem n wawal-ik a Ṛebbi sebḥanu, ṣubb-d lbaraka deg uxxam, ssufeɣ, yeɛni, ccayaṭin seg uxxam, ssufeɣ, ḥawez imcumen d temcumin fell-aɣ, ṣubb-d lbaraka-inek, ṣubb-d ṛṛeḥma-inek, awi-yaneɣ, yeɛni, yella ideɛɛu s lxetma i yextem Lqur'an Lkarim, ideɛɛu s-yes. Acu ama s-tiniḍ a Ṛebbi, madam aql-aneɣ nekfa-d, neɣra-d akk awal-ik, fkan-aɣ-d annect-agi. Est-ce que يجوز؟ يجوز. العلماء يجوز أن نتوسل وندعو بكلام الله وبإيماننا بالله وبإيماننا بالآخرة، يجوز. Yeǧuz ad s-tiniḍ, madam umneɣ, madam ḥemmleɣ-k a Ṛebbi, xdem-iyi akka. Yeǧuz. Comme tani yeǧuz ad s-nini, a Ṛebbi, madam xetmeɣ awal-ik, fkan-aɣ-d kada wa kada. Yeǧuz. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا. Twalaḍ? Ak-iqqar Ṛebbi, madam numen, semḥ-aneɣ. Twalaḍ amek? Nedɛa s liman i wakken Ṛebbi ad ɣ-isemmeḥ. Wa yeqqar-as lɛulama, يجوز التوسل بالإيمان لأمر معين. ناصرة، جزاك الله خير. بارك الله فيكم جميعا. زميرلي، très contente d'être votre ancienne élève. Kem-iɛuzz Ṛebbi. بارك الله فيكم وفيكم بركة. Salim, s'il vous plaît. Personne ayant perdu son portefeuille plein d'argent à Ouadéa, il peut contacter à ce numéro. Voilà, donc Salim Batel, atan awen-d-iqqar win yellan, yeɛni amek i qqaren akkagi tura, iruḥ-as portefeuille-ines, yak akka, wagi muqan s ccṛeɛ lluqaṭa, yufa-d portefeuille llan deg-s idrimen-is, di Waḍiyen, deg Waḍiyen. Ma yella yiwen, yeɛni, akka, iqsed-it-id yiwen, yenna-yas iruḥ portefeuille, ad iruḥ, yeɛni, ar Salim, Atan yefka-d numéro téléphone-ines, atan 05 60 51 73 37. Voilà numéro-ines. Ad yettaṣel s-yes, ad s-d-iwali acḥal yellan daxel-is. Keččini Salim ur s-qqar ara ayen yellan, arama yenna-yak-d, wagi akkagi, axaṭer ula di ccṛeɛ Ṛebbi sebḥanu, yenna-d akka. Yenna-d akka. Ilaq d netta ad k-d-yini les détails. Keččini tenniḍ-d بصفة عامة, en général, atan acu i ufiɣ. Ma d win akka i d-ikontaktin, yenna-as amek, yenna-as le portefeuille-agi amek iga. Amek iga. Yenna-as acu yellan daxel-is, irkelli. Yenna-as acu, acḥal yellan, wac est-ce que c'est des billets, est-ce qu'il a ṣṣerf, et ainsi de suite. Voilà. Win akka i d-ikontaktin, c'est comme ça. Fa Nnabi صلى الله عليه وسلم yenna-yak عرفها. Yenna-yak ma tafeḍ lḥaǧa, efk-d بصفة عامة, en général, atah, mais ur ttak ara les détails. Win ad d-asen ɣur-k, ad k-d-yefken les détails. Ncallah tesɛiḍ lḥasana, a Salim, u ncallah widak yeɛni tani iwalan yiwen truḥ-as taɣawsa-yagi, ad ikontakti Salim, ncallah ad tuɣal ar bab-is. بارك الله فيك keččini, a xuya Salim. Rima, الله يبارك فيك ويجازيك بالخير. آمين. وفي عمرك يا شيخ، نورتنا، الله ينوركم جميعا. Nekkni akka, nekkni d asmekti. Yak akka, nekkni ur nbiḍ ara ar ddaraǧa-nni n lijtihad n lɛulama. Abadan. Tagi, yeɛni, d tagnit, c'est une occasion. D tagnit i wakken merra merra ad d-nettak kra tiririt ɣef kra iseqsiyen i d-ittasen, en général. Neɣ kra n ccukuk u ccubuhat, ccubuhat, ccukuk, i ttaken akkagi daxel, ad t-nekkes. I wakken lɛebd ad irtaḥ, ad irtaḥ daxel n wul-is, deg idamaren-is, ad yili convaincu s wacu yumen. Ḥakim, aslama si Ḥakim, Lila Benna Lɛaziz. والسلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سؤال عن حكم الصلاة في السرير بالمستشفى إلى غير القبلة مع تعذر استقبالها، وبارك الله فيك وجزاك الله خيرا. نعم أخويا حكيم، أولا استقبال القبلة هي شرط من شروط صحة الصلاة، وكل شرط عند الفقهاء يسقط الشرط، شروط الصلاة، إذا عجز المصلي على ذلك. Yeɛni, bac ad d-sfehmeɣ, ccuruṭ n tẓallit, ma yella ur yezmir ara ad ten-yexdem, ad ɣlin. Acu yellan? Yella lqebla. Yella ssṭer lɛawra, ad terseḍ, yeɛni ad tɣummeḍ iman-ik. Yella ṭahara. Ṭahara, yeɛni بجميع أنواعها, yeɛni d lwuḍu, d tayammum, d amkan, d Tella d ccuruṭ المعروفة المذكورة في القرآن. Ma yella yiwen ur yezmir ara ccuruṭ-agi, ur yezmir ara, تعذر, يسقط ccerṭ-agi. Llan kra d-yennan belli kaf lqebla, ma tkebbreḍ, ma tessneḍ lqebla, ad tkebbreḍ ar ɣur-s, mbeɛd qqim amek tebɣiḍ. C'est comme yili yiwen dans un bateau, ma yebdu ad yeẓẓal, yezmer ad iwali lqebla anda tella, mbeɛd abaṭu-nni, taflukt-nni ad tdewwer kada, nnan-d maɛlic. Mais ma yebdu taẓallit, يتجه إلى القبلة. Ata acu d-nnan imusnawen. Donc, la première, ma twaliḍ akkagi, ad terreḍ udem-ik ar Lkaɛba lmucarafa. Après, maɛlic, ur testqebleḍ ara lqibla, ur tezmireḍ ara, maɛlic. Ma ur tezmireḍ ara ula akken, lɛulama, يجوز ad tkebreḍ amek tzemreḍ. Nnan ɣef lqebla, xaṭer ad yeqqim d ccerṭ, d ccerṭ. Slama xuya Fataḥ, slama Saɛdiya, Ḥanan, Fares, Ɛmer min Waḍiya, جزاك الله خيرا, k-iɛuzz Rebbi, وأنتم كذلك, Fares. Donc voilà, ccuruṭ ṣiḥḥat ṣṣalat, akka d-nnan imusnawen akk fell-asen. Mačči kan lqebla, bal lwuḍu, tayammum, ṭṭahara, yurk. Ad yexdem yiwen ayen yezmer, ayen ur yezmir ara, Rebbi subḥanu, لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، وأينما تولوا فثم وجه الله. Rebbi yenna di laya, anda terreḍ aqerruy-ik, ar lqebla ad terreḍ, Rebbi ad iqbel sɣur-k, ncallah. Ɣef ayɣer? Axaṭer taẓallit, ccuruṭ-ines, mačči d win ad llub. Ccuruṭ-agi yerra-ten Rebbi subḥanu i win izemren. Win ur yezmiren ara, ad ɣlin. Ad ɣlin. Amin ad d-nenna zgelli-nni ur yezmir ara ad itweḍḍa, ad iteyemmem. Ad iteyemmem. Yeɣli. Atan yeɣli, yeɣli, istiɛmal lma. Ur yezmir ara ad ikkes lqecc-is, atan di l'hôpital, yella acu yumsen, ad iẓẓal s iceṭṭiḍen-nni-ines. Akkenni xas umsen. Maɛlic. C'est ça. Nasira, ما حكم الغسل بدون الشعر بعد الحيض، هل يجوز أم لا يجوز؟ Lɣusl, nekkni neẓra lɣusl ad tcucfeḍ complètement. Wagi d lɣusl, ṭṭahara lkubra. Ccɛer, uglim, kullec ilaq ad icucef complètement yiwen. Wagi lɣusl lmeɛruf. Ṛebbi yefka-t-id, yenna-d: "وإن كنتم جنبا فاطهروا." Ṭṭahara lkubra. Luḍu ameqqran. Ama ɣef lǧanaba, ama ɣef lḥiḍ, ama win ikecmen di lislam, ama ṭṭahara lkubra. Amzun ad yekkes akk ayen yellan, yeɛni n nnajasa, neɣ ad yerfeɛ lǧanaba, neɣ idammen i yellan, akka. Yassine, salam à Cheikh, explique-nous, s'il vous plaît, le mariage du prophète صلى الله عليه وسلم avec Aïcha, elle était petite et le prophète très grand qu'elle. Yassine, cette question, aṭas i iheḍren fell-as, aṭas, aṭas n wawal, aṭas. Tga dagi d lɛadat. Zzwaǧ, il est relié à lɛadat. Lɛada-nni n 14 n lqern. 14 n lqern-agi, nekkini, déjà, kan truḥeḍ ɣer lqurun-agi i iɛeddan, ad tafeḍ il y a une petite différence. Il y a une petite différence. C'est-à-dire lqern 1800, 1700, ad tafeḍ il y a une différence. Taggara ma yella tuliḍ ar 14 siècle. 14 siècle. Tagi di l'Europe irkelli, zzwaǧ il est différent. Ruḥ ɣer ad twaliḍ belli dans le monde entier. Ibeddel lweqt. Ibeddel. Question n zzwaǧ-agi, il faut pas ad nekcem aṭas daxel, axaṭer-nni chaque temps a son temps.